Atam tāhai athishurda haophok mamanhaosei, mi thāda yangkhava kachungkha matheiranga kha thāda rāzang mamanhaoranu. Arui program hi mahaophokranglaga announcement akha hithāda khu church shongwui eina hithāda akha leidalei. Hiwui Tusom Christian Village hiwui CYS youth na aja zimiksho hi gari rāda khalei nathum saikora hi khalem eina pheomi khavai hi shong eina khangarān sāhaira. Chieina nathum ojā ngarābing, nathumwui driver bing chi khipā longmeikhala kachungchai ithum matheimada nathumnala hāngmi maron kapai leikha hāngmihaolu kala shāda leikhava driver bing china hi shong, iwui wui shong, hi shong hili zanglaga Somra kākhavai shongfavak chi, hi shong kha thaovāmihaolu, chili nathumwui garibing chi katonga thāda pheomi khavai chi chi CYS na hi iramwui youth bingna thāda hiwui service hi nathumli chikanmidalei. Chieina gari ajava katātāli haingarok sālapai kha ajava thāda chiwui service hi thāda arui program wui alungli kala hi kuphailala thāda katongli pheomi khavaiva sākha hiwui service hi avail sāmiserlu chi chi youth shongwui eina nathumli porādalei. Akashiva pāng phemihai. Rāzangkahai saikorali latluida ringkaphā salām phongshokmiluishitda leiya. Ithumwui ngashun session hi haophok khavai sāhaosei. Arui ngazin Jennifer Weza, ngashun Jennifer Weza ina thānmira. Ithum yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda KKL number 152 hi sāngarumsei. Chiwui thichangli ithumwui session hi haophok khavai seihā sāmi, ithumwui achon Alungwan Zimik, New Kharasom Baptist Church wui eina ana seihā sāmihaora. Chiwui thichangli ishiwui NCGT committee wui shong eina atam khuikhangai leida leiya, ashina atam kharā khuimihaoranu, chi kakup ngashida. Arui ngashunwui ithum greetings khuirāmiki kaji, ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Diamond Muivah, arui Phungcham Baptist Church li pastor sāda leiya, former NCGT president nana. Mathang mathang haophok khavai sāhaosei, yarui saikorana nganingkāda KKL number 152 hi sāngarumsei. Varivara NCGD wui mifur saikorana, nali seihā kasā manga eina, ithumli zimiksho khamathā chi samphangasakta, aya zimiksho Varivara, Tusom CV apam hili ithumli nana kachui rāmida, ithumwui program saikora hili Varivara nana thānmida, mathang mathang Varivara nana somida, arui ngashun ithumwui program saikora hi haophokluishit khavai Proho ithum apam hili rākazipluishit haira. Varivara aruiwui program saikora hili nana rāngasomilu. Nawui masotla eina Varivara nali masotmikida khalei, participate sākida khalei saikorali Varivara nana somida, nana thānmida, rāzang kahaiya rao saikorana athumwui laakhon chi eina ithumli manglāna rāzangda theida khalei saikora hi kathok kachir samphangda apam hi eina ithum hanung khavai Proho nana somilu da Varivara nali seihā sāya. Arui ngashunwui program saikora, Proho sharuk khuimikida khalei saikora hili nana zangmida, haokaphokla kala kakupla Varivara nana rāngasomilu da rimeikapta Proho Jishu Khrista nawui pāngmayarli horsangda seihā kasāna. Jishu nawui ming china rimeikapranu. Amen. Seihā sākhami kahai, achon kala laa kasāli thānmi kahai ojāli ningshilāk haira, Varivarana somiranu. Arui atam hi ishiwui NCGD committee li atam mida leiya, chiwui thichangli greetings khuirāmiki kaji ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Diamond Muivahna laawui atam kakhuimihaoranu. Yaruiwui interest yangda, officer katonga kala VIP binglila khayā mamiluike. Arui executive shong eina atam makhuikapai leihaokida atam yaruiwui interest, atam hi ngapaikhuida lei. Rimeithuida ithumwui leikashiya yao president na ili atam, presentation atam, kazing kasāsāli atam khamiwui vang rimeithuida ningshihaira. Ojā Pakmina hānga, i rāshungki jihaira, khulu mission mida, atam nana kakhuisālu da ili hānghaokida, atam hi hunakha ina khuiki kajili tai. Athang ithumwui chairman na hānghaira, gari driver bing, gari chābi chi, kala gari eina ngasoda hili thao rāmilu da hāngkahaina, chābi chi iwui pāngli milu, iwui pāngli kazip hailaga i somrā zanghaora. March li shokrā sānaoki. Chieina tangda gari hi hili haiki kajina. Okay. Arui executive shong eina ithumwui leikashiya Reverend Diamond Muivah, aja NCGD kala local church na leishida, awui atam kasaka church wui ot manga kachungkha leilala, kala shimkhur ot manga kachungkha leilala, aja greeting program atam hili kakhuimilāklu da ithumna kapo chitharan, mathān thuttup eina ojāna aja rākhami chiwui vang, NCGD shong eina ojāli miringli mashiman kapaiya, hakmahālāk kahaiya presentation akha mira arui. Ojā hi NCGD li 2004 to 2006, zingkum khani hi NCGD Luiramli president sāda, Lacho Baptist Church li ana yaohomsingda leilaga, ana NCGD Luiramli ngachangkalāk eina otram ngathāmi kahaiya yaokahoma akhana. Aja rāshungda NCGD Luiram mi mangasāsālala, ana ningtonglāk eina aja ithumwui kazip hili rākhami chiwui vang, ojāli shokda nawui chakmai chitheiki kajina ojā. Hunnakha, yaonula mathāmeihaira, kathaola thaomeihaira. Aja NCGD na mida khalei presentation hi, ara achāva shungda haiki kaji ona ojā. Cho, khuirāmihaolu cho. Cho, ningshihaira, hi eina tanghaowa. Rimeikapta ithumwui kasā Akhava Varivara chili ningshida lei. Ithumwui leikashiya, khayāshi phalungki kajiya NCGT wui President, Executive bing, ram hiwui yaokahoma Reverend Bijoy R Shimray, Tusom CV wui awunga, kala hangvabing langmeida deacon bing, chili langmeida NCGT wui churches wui pastor bing, delegate bing, Tusom CV li leida khaleiya member kachivali, aja hikathāwui opportunity samkaphang hiwui vang NCGT li ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Hi ina nganingkhangayi atam maningmana, kha atam akhali NCGT luiyam hili former president akha sāda ili shichin khami chiwui history chi retrospect sālaga, ajawui present executive bingna, program committee bingna ili hithāda ithum president akha sāda thotchan hi malāsa da hokhami chiwui vang tarākha ningshida lei. Ishi Phungcham Baptist Church wui member saikorawui mathun eina ishi NCGT 17 churches wui miphubing kachivalila ringkaphā salām hi khuirāda lei. Ajawui NCGT hiwui lungli hithāda reisangda haksangda Tusom CV hina host sāmilaga, kasā hi rātheilaga, khareli ithum 2004 kala 6 hiwui atamli sākasā saikora chi ara mathang mathang ithumwui lāsak kala way of thāda ithum worshipping sakpat kachiva hi ngateikahai, improve sākhamei saikora hi theilaga tarākha appreciate sāi. Matailāk eina NCGT li respect sāi, appreciate sāi. Aja hikathā greeting khami hi eina ngasoda NCGT miphu kachivali ringkaphāwui salām khami eina arui ina NCGT li phungda leilakha, atam hunakha ot sākahaiwui, iwui shongza kala ithum sakrumkahai, khararthotbing sakrumkahai chi mavāranglakha iwui theikakhuili NCGT hi 1964 li ina president zangphunglaga ithumwui khararnao ashi matina haophokmikahai chi manākhuiya. Khare sāda Ojā Klebs Soraphung, Ojā Malungring, arui ishi president wui president Ojā David, Reverend David Avavu, chieina Ojā Ringshi Soraphungna hila, chieina Ojā Solomon, ishi Chingjaroi CV wui eina, ashi mati hina pioneer sālaga haophokmikahai thāda leisai. Ina manguikha chili nothākahai leisākha pheomilu. Chieina ngasoda NCGT hi haophokralaga aja hi zingkum 59, 1964 li haophoklaga 59 years running rarkahaiya longnao akha hili ithum hithāda ringphālāk eina kazip khangarum atam samkaphang hili, greeting khami atam samkaphang hi theilaga Varivarali ningshiya. Khiwuivang khala jilaga Varivarana hithāda achālakha awo ayi thotli Varivarawui tekhamatei kala gospel chi ithum khikha spread sālākra kala explore sālākra kaji ningrin eina phāshokmikahai, aja ithum khanuithotbing hithāda machatlākla nganaorāmilaga aja reikasang ngathot chili ishi missionary kayākha nganaorāhaira, kala kayākha ithum ot sakrumrāda hikathāwui khamathānwui ot mangā khuirāhaira khala kajipa hi NCGT li leida khaleiya khararnaobingna mathang mathang manālaga khanuithotbingna pheichon kachun mamānlaga zatrāda khalei hi ithum NCGT li leida khaleiya luiyamwui miphu kachivana mataimeida theida leira. Aja ina hiwui NCGT wui ot mangā zangsinglaga 2004 to 6 chiwui atamli ina khi sākhala jilaga chi marāchaoranglakha 2001, 2 li, 1 li New, sorry, Kharasom Lacholi pastor rāsālaga, chili NCGT leiya kaji longnao hi rātheilaga, Ishi 2002 li NCGT wui zingkum zingkumli kazipsai. Chili ishiwui annual gathering kapamli lumlāk eina pamda ithumwui speaker hila Reverend Doctor Wungnaosung Longleng, kala Reverend Doctor Wire Mingthing, da ani khanili hosanglaga ishi Jessami li kazip ngarumda chili, mawan sāthuikahai Reverend Thanmi ini khanina president sālaga atam chitharan ithumwui NCGT wui pioneer Ojā Caleb hi NCGT mayon mahungda leilaga ma awui atam angri tungshungda chili khuithuikahaina. Chieina NCGT li gathering li rāzangda khalei kachivana awui funeral service kala committal service khuikāda Reverend Doctor Wungnaosungna chiwui administrator sālaga chichanmi. Doctor Wungnaosungwui khanaowa speech la ngasai. Phaningunglaga chikathā chi leishilāka. NCGT hili well-known preacher kachungkha lungchānlāk eina ithumli pao khamathā rāhashokmilāk kahaina. Thotchan chithāda khanuithotbingli malākhangaina va. Kala chieina ngasoda iwui tenure iwui atamli, Soraphungli, ithumwui NCGT youth camp eina rungda atam chitharan ithum program sālaga Nagaland wui MLA D.O. Nukhu minister la sāsai, Nagaland wui education minister sāsāda ali chief guest sāmikhavai hoda ishi Soraphungna Harshangwui eina Tolai eina chang ngawukhuilaga mahon shoklaga chili ashik pastor quarter li ungphungsang, awunga shili ungphungkasang saikora chi phaningunglaga leishilāka. NCGT mahonlāk eina sākahai atam chili kathāda rāshokkhala jilaga 2004 hi Tangkhulwui ithumwui Vareshibingwui wunshimui jihaorali. Ajala kachāthi wunshimui hi mashimitranga. 2002 li ithum TNBC, TBCA da ngatei ngarok kahai chiwui kachāt chi chili haophokna. 2003-4 hiva kachāt malāk eina, emotional sālāk eina, burning sālāk eina leikasā atam sāhaoda iwui atam, chiwui tenure chiliva, Tangkhul hili kathāda kaitek ngasakkhavai NCGT hi, hila maleipai kha maleiranu kajilāka, thālāk eina hāngra. Khiwui vang khala jilaga hili TBCA, TNBCA ngarumhao. Ngarumhaokada atungli khamatowui extreme corner li leida khalei churches tharāda shini hi, hithāda ngarumlaga leihaonisi kaja arama ithumwui Tangkhul ima Tangkhulwui ngarumsaklila hina kaitek kapai lei. Kala kaitekda khalei hilila hina lākashongla sāchu kapai lei kaji hi, hiwui strategy makhayekla maningmana. Ithumwui lungli chi marākachangla maningmana. Kha thāsai chilala atam chili ishi NCGT li leida khaleiya khararnaobing, ithum seihā sāmamanlaga hiliva TNBC kala TBCA khipāshinakha rāmatuisanglala kala ithum hili leida khalei TNBC wui church ranu, TBCA church ranu, ithum chiwui lungli ithum khikha ithum interfere masāngarokpailākmara kajipa hi ithum akha eina akha ithum phap katangwui alungli khikha sālaga ithum function li speaker kaholila ithum hithāda TBCA li, TNBC li kaji maleimana, kha ayar khangateiwui eina marāpaimara, kala chili stage mangarumpaimara kajila makharā maningmana. Aja i TBCA wui church li pamda lei. Thālāk eina hāngra, makharā maningmana. Atam chiliva khiwui vang khala jilaga burning issue, burning sālāk eina leisāhaokada chila leisā papama. Kathā sālala ai ishiwui hiva achālakha awo ayi thotli 1964 wui eina haophok kahaiya Khongnaiwui fellowship na. Chieina hiliva khipāshinakha interfere sākhavai maleilākmana. Chieina ishi NCGT longnao hiva angum akha eina leira kaji hi atam chili ithum mung ngacheklaga sāpai kha chili ithum ning sāchuhaida ishiva khokkha sālaga TNBC lila mazangluisa, TBCA lila mazangluisa, ithum neutral eina pampai kha pamhaosila, laga ishi association akhala semsila, kaji hi ishi NCGT wui atam chili executive sākasā ithum arui New Tusomli Amei Khuiyao Shatsang mawon sāthuihaira. Ojā James Chingkhai, choir director sāsai Namreiwui eina mawon sāthuihaira. Ithum chithāda ngachek khangarok chi aruila phaningungda lei. Ithum sāra kaji pava maningmana. Kha atam chili chiyākha rai chi ithumwui lunglila Nagawui, sorry, ishi Tangkhulwui wave chi chithāda rāzanga kaji thāda hāngkhangaina. Chieina aja ishi NCGT wui alungli hithāda rāzangsālala ithum leishilāk eina atam chili okthuirā kasā chithāda aja ithum ngachiplāk eina zingkum 10 lang 20 kashungnai kahaira, chiwui eina thuirā kahai hi khikha kakai katek maleilākla ithumli thāda, hithāda ngashik khangasak hi theilaga aruila hipa hi ithum chihokahai masāla ithum keep on sālaga, hipa hi khokkha sālaga, ithumwui mangā eina Tangkhul khokkha kasā hi khuirāpai khavai. Ithumwui Varivarāwui kharinga Bible li hāngkahai Acts chapter 1 wui verse 8 li, nathumna ning ngatei ngasaklu kala vāda pao hāshokta ning ngatei khangasak chiwui mangā eina Jerusalemli kajina. Jerusalem kaji hiya nawui ramli, nawui khongnainaoli. NCGT maleishila, maleishingarokla, khongnai maleishingarokla, kathāda Tangkhul khokkha sāra? Tangkhul kathāda zingsho zingtun ithumna pao ngayaovāra? Chieina aja NCGT hili, ithumwui Jerusalem chi hina. Chieina John chapter 15 wui verse 16 li hāngkahai, nathumli Varivarāna kapangkhuida kaji pamna. Khiwuivang khala jilaga vāda athei mathei khavai, kala athei vāda pao khamathā hāshokta athei mathei khavai kajina. Kala nathum akha eina akha leishingaroklu kajina. Aja ithumli NCGT wui alung hili chipamda khalei, hiwui leihali leida khalei, ruichumnao sāngasakda khalei, ithum hiva Varivarāna kapangkhuida hiwui miphu sākhangasak. Nana NCGT sāngaida hiwui NCGT wui ruichumnao kasā maningmana. Nana NCGT wui yaokahoma kala ina NCGT hili yaokahoma atam akhali rāsāsāda hiwui president sāngaida kasā maningmana. Atam akhawui president sākasā hila Varivarāna kapangkhuida president sākhangasak. Atam akhali ili yaokahoma rāsākhangasakna. Chiwui mangā eina Varivarāna kapangkhuida kaji pam, chiva ithumli athei mathei khavai, kala vāda ithum chiwui pao khamathā hāshok khavaiwui vang. Aja na iwui pao khamathā kali leida leido? NCGT zingkum 59 kashunghaira. Ithum zingkum kala 3 years after 3 years li trainer gathering eina ithum hithāda gather sālaga khalei hiwui mang hina shaphaira majise. Kha aja ithumwui mission kali lei? Nawui church, iwui church, aja ithum church, avavu sāda invisible church, ithum NCGT wui ringrakta khaleiya Varivarāwui pao khamathā ithumwui gospel chi kathāda ngayaoda leido? Kala ithumwui teamwork akha sāda teamwork sālu jihaoda teamwork kasāwui ithumwui gospel kali leikhala kajipa hi ithum aja matailāk eina ajawui thotli leida khaleiya NCGT wui team bingli hi pokhangaina, former president akha sāda. Ara ithum pao khamathā, ithumwui, aya ishiwui, hānghaira ishi former president akha sāda Ojā Reverend Arya na. Ishi Rujai Khullen solid Catholic sāda lei. Chingjaroi Khullen solid Catholic leida lei. Kala ithumwui maraklila thāda denomination ngatei ngatāda aruila mix up sāngarokta leida khalei. Langmeida aja ithumwui ngachaili Tangkhulwui alungli ithum kaitekhaida khalei hili NCGT wui ot ngarut kali leida lei? Ithumwui NCGT wui ot ngarut kali leida leili khala jiakha NCGT hi ara TBCI sāhaosa kaji maningmana. NCGT hi ara TNBC sāhaosa kaji maningmana. NCGT hi Catholic sāhaosa, SDA kala Mavareshi sāhaosa kaji maningmana. Kha NCGT na sāki kaji chiya ishiwui gospel va khikhala jilaga Varivarāna kapangkhuida chipamda nali athei mathei ngasakda khalei, vāda pao khamathā hāshok ngasakki kaji chi, nali kasokahai commandment chi aja na i khi sāda leikhala? Ashi Church, New Tusom, Tusom CV, Tusom Khullen, TNBC, TBC kaji ithumwui spirit, ism li, chipa china ithumli aku sāda leida leikha, Varivarāwui ningyāng khaung, Varivarāva ithumwui alungli church sāngasakda lei. Local church chi local church na. Kha matailāk kahai eina iwui church aja NCGT wui team wui, team hili leida khalei, team semkāda khalei, congregation saikora kala ithum hili leida khalei leihawui Vareshinaobing, ithum saikorawui ijim hi ithum khi phaninglākda leikhala kajipa hi. Aja hili malung chānglaga seihā sākha, NCGT wui mangā eina church, 17 churches wui mangā eina Tangkhul khokkha kasā hi khisāda makhuirāpai kida, Tangkhul khokkha masālaga, NCGT khokkha masālaga, ithum kathāda, ithum pao khamathā hāshok sikhala, iwui kayāngva masāmathā, iwui khoreiva masāmathā, laga miwui kayāngva sākhamathā, miwui khoreiva sākhamathā, miwui, iwui mikli khayim kachangva matheilaga, miwui khayim nawuili changda leida, ithum kahāng thāda Bible li chi mamayāmana. Aja chiwui vang eina, ithum aja hili thuklāk eina, ithum khamachuk darkar sai. Khamachuk mang machila ithum seihā kasā darkar sai. Seihā kasāva ning katharabing seihā kasāva Varivarāna khuisangmi ko. Ning makatharabingwui seihā kasāva kayākha nana matuisālala, angathor ithumwui speaker na mathālāk eina matuimihaira. Otsak machangakha, tui matui mang chiva ringkachitheiya mirinli kharing. Aja NCGT wui mirin, ithum chikathāwui mirinli maringkapai maningmana, ithum 17 churches wui pangshap lei. Kahaklāk eina khuikapai lei. Chieina, arui ina hithā kachieina, makhuimana da NCGT wui miphubingli kahāngwui tui maningmana. Kha former president akha sāda, aja ithumwui kachā thi leida khalei hili matailāk eina, ngasatlāk eina, iwui thāda point focusing sāda hāpokhangai pava, Tangkhul kaitekda khalei Vareshinaobing hi ithum photkhui khavai, NCGT hi khokkha sālaga, khokkha yāng kasāda photkhui khavai chi, Varivarāli pangshap pom mamanlaga ithum zatvā khavai sāsa kaji hi, arui former president akhawui tuilan sāda arui rālan shokhamina, hili kachikathāli hurt sākahai leisālala, saikora chi Tangkhul khokkha sākhavai vangna. Saikora chi kaching wungram khokkha sākhavai vangna da khuimilaga, chiwui vang Varivarāwui ming eina pheomiranu. Hi eina khangachang sāwui. Ningshihaira. Ithumwui leikashiya ojā, nali kachangkhat ningshihaira. Varivarāna awui ngarānkhamiwui alungli rākazip kahai yaruina darkar sālāk kahai greeting message khuirākhamiwui vang, na kala nawui shimkhurwui tungli Varivarāwui sokhami hi tāshungmichingranu. Arui atam hi ithumwui khare sāda choreography wui competition hi haophok khavai sāhaosa. Choreography wui competition hili zangkhavai church aming mikakahai hi ina akhashi pāshokmihaoga. Chingjaroi CV Baptist Church, Tusom CV Baptist Church, Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church, Jessami Baptist Church, Soraphung Baptist Church, Tusom Khullen Baptist Church, Kuingai Baptist Church, New Tusom Baptist Church, Kharasom CV Baptist Church. Churches chiko hina choreography competition li zangra da aming mikakahaina. Serial number va athang eina ishi church li shukphuingaroklaga chili yangkhuikahaina. Serial number church hina hina jiakha mahāngshokluikai. Arui choreography li zangki kajibingna khangarān sāmahungda leilakha, ithumwui judges kathumwui alungli hāngsangkhangai, hāngchitheikhangai leiakhava, ithumwui khayākashi khangayiya judges bingna atam kakhuimihaoranu. Arui choreography li judge sāmikida khalei hi khare sāda Miss Grace Home A Shatsang, kakhaneli Mr. Themtriso M Vashum, kakathumali Miss Yamila Vashum. Ashi kathumwui eina akhana atam kakhuimiranu. Good morning, everyone. Judges bingli atam khamiwui vang ningshiya. Arui ngathor NCGT wui alung hili choreography competition akha sāda, hili ngarummikida khalei judges Judges ithumwui mathun eina criterias bing hi kasinakha chitheimida leiya. Choreography wui criteria hi kathum khailaga yangra, khare sāda presentation. Presentation wui azingli facial expression and costume hi 30 marks eina yangra. Creativity, kakhane sāda creativity hi dance arrangement eina concept hi 35 points eina yangra. Kakathumali theme and music, hiwui azing hili uniformity, moves related to the lyrics hi 35 points eina yangra. Total hi 100 points. 100 points eina yangra. Chieina judges katongali participate sāmikida khalei katongali ithumna choreography kasā mang maningla hi kasā hi eina Varewui ming tekmatei khavai ngasāngasaksa kaji hi hāngchiphunlaga nathum saikorali all the best kaji hi ithumwui mathun eina hāngchiphunna. Ningshilāk haira. Ojāli ningshihaira. Arui atam hi ithumwui judges bingna mangāli ngarānmi kahai seat chili nathumwui apam chi kakhuimi khavai chikāmida lei. Arui atam hi choreography competition wui vang serial number 1 na atam kakhuimihaoranu. Ithumwui serial number hili, ajawui hi choreography la double quartet la da khanini shukhaokida phap makatā leisākha ithumli rāngahānmilu. Yaruiliva hi judges bingliva mahāng chitheipāithura. Kachipāna kachipā khala chi chi. Kha nathumna kachikathā judges na, kachipā choreography wui china serial number kayākha, double quartet wui chi kayākha da confusion leikha ithumli rāngathingmipaira. Serial number 1 pashili ningshilāk haira. Mathālāk eina ngareomihaira. Ara stage hi serial number 2 pashili atam midalei. Serial number 2 li ningshilāk haira, mathālāk eina ngareo chitheilāk haira. Arui atam hi serial number 3 li mida lei. Arui hithāda shokmamān leilaga kachishat akha sāluihaoke, hi mic operator, hi sound engineer shong eina hāngrāda lei. Nathumwui laa khongmikhavai, track khongmikhavai phone khuirāda khaleibing hi kashap eina tangda flight mode li sanglaga khuirāmilu, arama khongmamān leilaga messages or phone kathā call rākha hi shaikhut haora, chieina flight mode li sangmilaga khuirāmiserlu kaji chi porāda lei, ningshilāk haira. Serial number 3 li ningshilāk haira. Arui atam hi serial number 4 li atam khuikhavai chikāmida lei. Serial number 4, ningshilāk haira. Ara serial number 5 na atam khuimida ranu. Serial number 5, ningshilāk haira. 6, okay, 5 ningshihaira. Ara serial number 6 li atam mida lei. Serial number 6, ningshilāk haira, ara serial number 7 li atam miluishitli. serial number 7, ningshilāk haira, ara serial number 8 na atam khuimiluishitranu. Serial number 8, ningshilāk haira. Ara, khanaowa sāda serial number 9, nashili atam midalei. Ningshilāk haira serial number 9. Participate sāmi kahaiya judges bing, kala participant bing, nathum saikorali ningkashi, ningyāng khaung ringkaphā phongshokda lei. Nathumna mathālāk eina sāmihaokida, yaruina ningkhamahong pava, first, second, third mangavāla consolation prize eina yaomilapai da shitsangda lei. Ningshi haira, ithumwui leikashiya Ojā Pakmi, YouTube li mi katongana makatheipa rāzang haira. Ithum ringphālāk eina ngaraikhuisa. Ara NCGT wui committee bingna atam khuimira, chiwui thili Masotkhonna atam khuimira. Masotkhon pashina atam khuingashida double quartet hi singkara. Kachishat akha sāuke, arui choreography li zangkahaibing chi nathum mungmifalu, nathumwui dress chi mashinranglaga, ishiwui photographer na group eina photo kapkhui mingai jida lei, chieina nathum dress la mashinmifalu, ungkhaila masāmifalu. Arui hiwui presentation wui tichang chili photo, group photo katonga ngarumda kapkhuisa, ningshilāk haira. Hello. Arui choreography competition li zangkahai inaongarā, mikumo eina tangda chiakha yangngaida leiakha, ningyāng ungda leiakha, Varewui kayākha ringphārakhala, Varewui sokhami nathum saikorali ngaraichaida samphangranu. Phasāwui honchingching honda khalei yaruiwui atam ngapaikhuiluihaoke kaja, program wui athishurda mithar ngarumsangman haokida, ara atam hi makakhui masāpaithura. Ithumna honchingching honda khalei, chotlāk eina honda khalei Ojā Pakmi. Ojā mikumo miringli kahonli lāngda chotkhami nanala theikahaina. Khavan miringwui khavannao masamphangthuda nana honda khalei tākam eina, na makharā eina NCGT katongana ngaraida khalei horzakta atam chālāk eina rākhamiwui vang ningshihaira. Ojā Pakmi phasāwui ari khuikaphunga, ningwui kazat vānkhangasaka Ojā Pakmi arui chang rāshunghaira, ali yarui mangāli azak chitheike, a hi New Canaan wui einana. Kha ara New Canaan machisa, Old Canaan chisa. Awui mirin hi mangacheilākmana o. Old li leishonna. Chieina New Canaan machiluisa, Old Canaan chisa. Ningshi Ojā Pakmina stage li atam kashinaga kakhuimirala. Shokmilu cho Ojā. Ojāli NCGT na otnao akha mingaiya, mida khalei ot hi amak ngarā maphāvailu. Miringwui vang kahai milu. Oh, ngavaimihaosa ve, yaronnaona. Ama me ase. Ningshihaira, aruiwui chiya, azak kachitheina, ashamakhongli shimkhur vang chiphunnaora. Ara President. Ojā Pakmili, Tusom CV Baptist Church nala welcome sāda lei. Ojā Pakmina aja rāzanghai hi ithumwui vanga ringphālāk kahaiya atam akhana. Ithumna Ojā Pakmili theichinga, ajala ana ringphālāk eina ithumwui kaholi rāmida, church na alila leikashiwui azak sāda, pānglānnao kateokha mingai, Ojā Pakmi, hiva kharāmilu. Ojā Pakmiva ali yangkashi mi tarākha lei. Tangkhulli ali yangkashi mi tarākha leihaoda khutlai hi, hi mathālāk eina singmilu, kazatzatli khuiphungmilu. Ningshilāk haira Ojā Pakmi. Okay, cha. Arui Masotkhonli atam mida lei. Kala Masotkhonna laa sākupngashida Ojā Pakmina atam hunakha khuimiranu. Kala chiwui thili double quartet chi rānaosa. Laga double quartet rākahaiwui thilila ali atam mifara. Hello, check, one, two, three. Hello. Masotkhonwui thili Ojā Pakmina atam khuimiranu. Check, one, two, three, check. Check. Hello, check. Check, hello, check. Hello, check, check. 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 Shitkasang mangāna ithum atazan vāshungra. Mangā shong mirinwui kahor iwui tungli lei. Makhunda ot masā akhamei ngasā. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara. Mikyanali haira, O Singunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli. Nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Masākharar maleina pāli ini mateo. Kathara tuili hānghaina, kharar chānshima. Thotrin chān mamathā, chishima kazā. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara. Mikyanali haira, O Singunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli. Nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Nawui makhangachei leikashi thot kachi hamchamri tāshungmi. Imayurnali mamalaipa. Mikyanali haira, O Singunga. Shitkasang kachihān leikashili, masina ungmara kachot atamli. Nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Amen. Masotkhonli ningshilāk haira, mathālāk kahai masot laa sāmi kahaiwui vang, arui atam hi ithumwui Ojā Pakmili hunnakha atam khuikhavai stage hi chikāmidalei. mi hiyākhawui alungli changer kaji hi hili zanglei mo. Ai kaja, thaona sangkhami chi. Kakhareoda ara thāda yangda chili nathumna pāng kakaphe chi iwui vang pangshap samphang thā jite. Kam ta kha kainde ta yangpam sāra kha ila ta khi, ta vāthaoki jite. Yang, ringphāya hi, iva Vareshi meeting na jihaida church flag shun sārai sā jihaida direct flag chong pai kao si kya khala da sā jin. Kha huihaoda. Kha ara chili Nepali shimkhur akha samphang jihaina, Tangkhul tui eina meeting, meeting a chingshongna da athumna chi mida. I shongfa nguinai kha, i pui shong zangnai kha de. Kachi sāda, thāda, khibing hili khipāna maphākhuirar khala kajiwui, pai kharek akha sālaga, Ashangkhulen chang? Awangsom, pai. Shimringam Ashangkhulen, Ashangkhulen da hāngchon chang ila pāhai thāda. Awangsom chili ungphā zālaga, thāda hotel chili phat zangphā zākhuihailaga, arui shongfa pa hi pui shong shong kharei zangngaila pam, chi zangura da pamsā jin ko. Kha ili manglāna hānghaowa. Kha thālala, chiwui kuirei matāshungrang khavai eina tang chi chiva, tangmang tingaina matheirar phung. Chieina hiwui area hi tangmangda lei. Kaji i kathei chi. Kha thālala ili, rao mayarnao achingli tālu. Tasomli meeting, manglāwui meeting zatkhang sāda lei. Kaikha zatkhang zatda lei. Manglāwui zatkhang sāpamlagala kaikha aphi masamphang ji. Akangnao zāpamda lei, akangla masā arar kha kacho, chang, chang. Kasā thei shai kapamla, zatkhangli vālaga, manglāwui zatkhang khavā katonga hi kathom maningla. Da, thāda kachangchangda hili sāda lei chieina, tāyang chieina, arui hili tāyanglaga iwui ningli kachungkha ringphā jila. Kha arui ngalāva khani chila ningshihaira, nanila talent na phungpamda lei. Talent va, mi hi talent maphungmana kaji hi hāngshon jila chieina, huh? Mathālāk phaning kachakchaklu. Nawuili sākathei vākathei khikha maleikha nali sākakharat kathāwui talent la mida leira nali. Kaji, mi kaikhaliva khamathāwui talent pa maningla, Pharaoh awunga long thāda. Chang? Israelnaobingli shichin khavai. Israelnaobingna yonkahai tharan thāda, Jishuli yorzāki kaji Judas long hi talent da, thāda. Chieina naramli maleimala, nathum church li maleimala, church wui khikha, khuwui khikhali, thāda khongnainaoli, akharao vang eina mi akha ringphā maningla, akharao vang shimkhur mati phangā rekrek pam. Akharao vang eina ashi shimkhur chi ava avā ningkachānalaga pam. Chi talent na. Chi sālu da hāngmihai chi, ava avāli seihā kasā thukmei khavai da anao chāmkhamang akha haimikahai kathā. Laga ava avāpana va, chāmkhamang hi phāulu, phāulu da chāmkhamang va seihā sāpam, sāpam ji. Chikha da ali kharak sā. Da hi ara, talent hi tengteng sāra chieina, hibing mang maning talent phungda lei, hila kachungkha zangda lei. Kachikathāva chieina miwui talent hi yanglaga, talent hi yanglaga, da iwuili sākathei achāna akhala makhala hiya. Ina kahāng, amik khangapeo akhana guitar khongchuplaga, amik matheila guitar kapeo kachup, chord chi thāda singda kachup, leadla kap kachup chieina, deacon no, mipa hi. Deacon pa hi talent akhala makhala. Chieina thāda yanglaga, da amik khangapeonala talent hiyākha lei kaji hiya. Ila amik to phāthaosi ka. Ala amik to phāngai jila talent leini ka da. Yang. Kha awui ningli phaning zakzaklaga. Arama to khailaga maleithu jiakha thao jingna jili. Da. Mi hi, ichāwuili khalei hi maphāshok thei jila. Yang. Chieina, iva ina theikhuilāk haira hi talent da theikhuihaina ara hi. Chieina ishāvana, na hi makānāmana ishimkhur vang. Na hi miwui vang vitamin na. Kha ishimli mapamphalungmana. Chieina angthorla ishi shimkhurli khakazā leida lei. Chieina chi ila angyāla chili khakazāli, achonthangla chili kachingthang, angyāla chili ngayā tingli pampamlaga, i hi manglā zatkhang vāra jihaokida. Ina okathuili rālaga, zingkum 25 rāokathuilaga. Chithākha ara chi ngalānaobing chi. Ila maphā, horzak kahai pa hi ara birthday malai kahai da leiya. Ta, zingkum makatā phangā okathuili rā okthuilaga, meeting khavāli thakmeikapta kazat hi achin. Imphalwui eina, hi, iramwui eina hili kāki kaji hi pung 4:30li zatphok. Ta hi ina leishilāk eina Chingchui pastor na atuinao khamasholaga hokra chi. Tangkhul tui, Tangkhul, ishiwui, ishi Tusongwui local pastor na, ana first hosāsi kajiya, i makharā shokra. Awui kaho, ishi Chingchui pastor na hokahai thili, ojāna holui, call sālui jin. Chieina ojāna, Chingchui pastor na kaho chiva, leishina kaji ta chang, kamchong khavā thak ji i. Leishina da hoi da chiva, ot chi khalei sālala i, vāngaina kahaina. Chieina vāra da pamda leilaga chi ishiwui, Tusongwui pastor na thuikahāng chiva. Ngalang rāki jumong eina thuikahāng tana. Akhama pung kayākhali zatki kaji. Laga thakla rāpi sanghaolu, laga ka atam chi ngashu Saturday la Sunday la nana khuiserlu. Marāngaimei kharthuk ji. Ai, ojā ngasang sāko. Aram shong, hishongwui area wuili, teokha chithāda mahāngngaikha, masāpai jila. Yanglu aya, ojā Ariyana, Tangkhul tui akphu sāmilaga. Iya, live li yangpam jinda. Live li yangpamlaga, chi yangpam chiva. Ojāna kakhui chi khi khuido. Iwui hi greetings ka greetings ka matheithura. Ya. Ada, thang chupta kahai chi. Tangkhul tui akphu wanaira hi. Honda hi manglāwui kazip maningsāsi kajiva, aja hi tui mashāngromra. Kha manglāwui kazip sāhaoda Pentecost zimiksholi manglāwui khikha sā, pila akhala machā, i mapimda zingkum mati haira de. Mapithu jina ra. Chieina angthorla chi, mapila da direct ningkharik naida, manglāwui ni jaoda. Direct zatkahaina. Tara hi mapithu chieina phasāva, akhu sākahai dala. I, chieina ina Doctor Wungrei pamli tayang chiva. Ili check sāki sālaga. Nava aja hapta hi mapairana nikle. Nawui awuka akhu sāhaira. Nawui maili yanglu. Mai hi thāda kachina kachi khala matheithu chi. Khareli chik sālala kha thāda sākapai khalei fuk chi. Aja hi kachili thuiphar kajiya. Kaphar jiakha athum sāda thāni khala chang. Yek try kahai. Raoshinao nali khi matuimida leikhala. Awui hila talent no hi. Chi, chi. Chang. Hi, awui khaman hiva mande. Chieina ringkaphā chi avali manvākashapa shanao raoshinao na kathā chang. Hi kazang hi talent no hi. Chieina ina, ning hi tamang jidala. Thāda, phasāli maringphāthu chi khikha kazā kahai atam tharan chang. Chieina, i kathā, ina rāyanglaga ina, i hi tangmang tingaida ina ara mazatngaithu jina. Rāyang chi tangmang tarākha zatda khalei. Chieina, shanao, preinao kaji. Preinao kaji awui amai chi naovai chieina mai hing thuishokda amik mawut kaji. Hi tongkha kuimarei khamaida, tangmang tingaida, Hiwui amik mang hi, hiwui area hi mang hi, thāda kha kahor sāno. Chieina, nateimang ja mi akha samphangluila mo. Ali china clean thāda. Mipā chinala samphang khareo da. No, amai kathā kahai. Ji, ina sāra da kasāne. Tan khan kai jo. Ta chieina, mikumo hi khipāna sākhangai, chakashi sākhangai khipā leira, chang. Kathālala, chikathā lei jila. Chieina ina chithāda mahānglo. Chieina ina kahāngna, ina, ara, iya, ina mahāngla, samphang kajida, kaothek kahai samphangla, thaothura yang thākahaila, kaji, kaji, ji. Ara hithāda sākahai da hi. Hili rāyanglaga, nashiwui hili rāyanglaga, ina ning sāchilāk kahai sākhui. Thingkui lungkuina hili khamathāthā sālaga, decoration sāvailaga, ithum, ina phaning zat, as, mikumo, thingkui lungkui eina tangdala, thāda sāvailaga, decoration sāvailaga, mikumo ithum, thāda khikhala mashichin jingva chi changda, wukhanangna de. Aja hili yangtālaga, mashikachinna tarākha zangda khalei de. Mashikachin zangda lei, lakshikachin thāda sāra kajina hi. Chieina ina kahāngna, ithum hili changer bing hi, changer bing hili khangachei khuirāki kajibing hi, hi anaongarābing ina kahāngna, aja hi luira sāngarok sāda shong shong chieina ina kahāng. Aja zimiksho, ajawui atam hiva, ichichā khalattawui, athā yaokasang, athā yaokasang, luirali athā yaokasang, naram ma, machi, pai machi, katāwui khikha tāsā, aja atam sā. Chieina ara hili, athā yaokasang, athā hi, atamna khareliva, atam hi mathāsāhaoki da, thāda direct thāda lui chi thāda yaosanglala, cursor chi. Arava akua kaina chungnaida, ari mamnat kham sāpai. Chieina ari manat chieina, ari chi mamnat, mikumo hila manatki kajina ithum hila. Chieina mikumo hila arava manglāwui ari mamnat kha, chipina shaiki kaji atam rā. Chieina yaosangla kharki kajina. Chieina, mibing kaikhanava, athā kakhar hi thāda, anaongarā kakhar hi, school khamathāli, college khamathāli, college thāda, Vareshiwui khikha Bible college li vāhaiakhava, thāda khamathā mi shokphungra, da kakhui leikap jila. Kala, nawui lanli security hailaga chili nana pamkahai tharan, iwui mirin hi, thāda shokphungra, mathāphungra da khui jila. Kha hi makhuishok, change, athang hili raising a new generation jila hiya, raising a generation of world changers, okathui hi. Okathui hi ngacheikhavai jilaga hiwui, Tusomnao einala mangacheikharar mi kachungkha. Ya, neighboring churches hi ronrā ko, hili neighboring churches gospel team, ya, neighboring churches hi ngamazarlāk ko. Kaphung katātābing mangmumne, khanganānaibing khangmasarda. Chieina chi ningshar ngasokpam hi chang. Arui hi, mathang mathang hiwui kashok kazang hila yangmanlaga kathāda khararchan sāmansei. Chieina arui first session pa hiva arui hiyan tangngaisāka ningshi. Ningshilāk haira, Ojā Pakmi rākazang theitheiya. Aruila ashama hiwui, ithumwui double quartet competition kupungshida alila atam hunkha khuimi khavaila pongailuishitda lei. Aruiva laa competition hi mathang mathang haophokluihaosei. Khangarān sāmamānda leilaga athang hāngkahai kachikathā gari mapheorang kaji leisākha, iram youth na pheomi khavai chishong raida lei, chieina, ichichāwui driver bing, maningkhala thāda mashābingnala thao vālagala chili, hishong athang hāngkahai apam chivak chili, khuivāda gari chi pheokhuimiserlu, iram tarava thāda hongai chieina, youth bingna chithāda service mida khalei chi nathumnala avail sāmiserlu chi chi athumwui einala hāngrāluishitda, remind sāluishitda lei. Double quartet hili zangkhavai churches bing mirākahai amingbing pātākahai, khare sāda Chingjaroi CV Baptist Church, Tusom CV Baptist Church, Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church, Soraphung Baptist Church, Kuingai Baptist Church, kala New Tusom Baptist Church da, hiliva tharukmang aruiruiva participation hi leidalei. Hibing hina khangarān sāmihaoranu, mathang mathang aramava serial number eina hāngmihaora, chibing china mathang mathang rāmihaoranu. Hi judges bingna atam hunakha Okay. Aruiwui singing competition judges bing hi khare sāda Wezotsolo Weza, Choir Director NCGT, kakhaneli Raireingam Tamang, Choir Director NTNBA, kala kakathuma sāda Huimiso Vashum, Assistant Choir Director NCGT, ashi kathumna yangmira. Chieina athum mahaophokranglakha judges bingwui eina kashunakha athumna hāngkhangai leisākha ashi kathumwui ngachaili mi akhana atam khuimi khavaila pongailei. Oh, arui judges bingwui eina hithāda yangki kaji points bing chi chitheimiga yaruili yang. Beating 20 mark eina yangra, tuning 20 eina yangra, pronunciation 15 eina yangra, harmony li 15, presentation li 15, uniform li 10, key li 5. Key hi ithumwui standard chieina mayangmara. Key hi free sāmihaora kaji hi yaruili theingasakngai. Total hi 100. Chieina ishi judge number 1, tuning eina beating yangra. Judge number 2 na pronunciation and harmony hi yangra. Judge number 3 na presentation, oh, sorry. Oh, presentation, uniform, key. Hibing hi yangki kajina. Zangkida khaleiya judge saikorali ringphāmiranu. Competition atam hi makhuichaoranglaga announcement akha sāhaokai. Rārada khalei Sunday li group song competition li zangki kaji churches bingna nathumwui aming chi, church wui aming chi hivakli rāmi sangmi mamānhaolu kaji hi kachithei kasāna. Chieina ngasoda arui ithumna mithai shaikahai, mithaiwui akornao chi ithumna tātungmi kahai masāla dustbin li vāsangmi ngaroksei kaji hila announce sāsangngaida khaleina. Ara ithumwui double quartet hi haophok khavai sāhaosei, chieina rimeithuida serial number 1 na atam khuimiranu. Serial number 1 li ningshihaira. Ara serial number 2 li atam midalei. Ningshihaira serial number 2, ara serial number 3 li stage chi midalei. Wow, ningshi kachangkhat haira, mathāna ningyāng ungna sāmihaira, serial number 3. Ara serial number 4 na atam khuimilu. Mathāna sāmihaira, ara serial number 5 li atam midalei. Ningshinaire, serial number 5, mathālāk eina sāmihaire. Ara khanaowa sāda serial number 6 na atam khuimilu. Ningshilāk haira, serial number 6 li. Ara double quartet competition hi, hina khanaowa sāhaira. Chieina participant sākahai nathum saikorali ringphālāk haira, ningshilāk haira. Chieina ithum saikorana ringkaphā sāda panglāk eina kaphā miluishitsei. Nathum saikorali result khamathā samphangserranu. Ara atam hi Ojā Pakmili miluishit leiya, ithum saikorana ningai mathāluihaosa. Amei, Ojā Pakmili welcome sākakhui sāda latluida ithum katongana pāng kaphā miluishitsei. Ningshihaira. Ithum hi ina hāngching kajina. Ithum hi angatakui mina. Arui hi angatakui talent la lei kaji hina wo hi. Hiwui judges bingna athumwui point chi count sāmungda leilaga hiwui angatakli pharak tairana yongshoklu. Kajina hi. Chieina ithumwui atam hi hina kaji horchak kahai ithumwui mangvamna. Thāda anytime pharak katā, chang, ot makuprang kajili zat maminrang kaji kathā, chang, phāzaora jilaga. Hikathā hi ungta jila. Chieina ithum hi hina da ready. Chieina ina hili kahāng, hili rālaga, khi matuira khala kaji, ina hāngching jina, laa kasābing eina ithum thāda program zatkhava. Laa kasābingva vālaga, akhama vā program chili, mirin hi maithāna, maithāna da sāpamluira. Chakmai makatheiva da sāpamluira, ramna ngateida kajiwui leikashi chi sāluira. Kakai routine ka makailāk jida. Atam akhaliva, kharelakhava, YouTube hithāda camera eina kapkhuilaga sāpamlaga YouTube li ungsangngai, ungsangngai jida, chithā maleisāmada, hili hānghailagala, pastor bingla chālira, hili lecture akha sākahai chiva, khushnili sāvākahai. Sermon akha semkahai chi, khuchishatwui church li sāvākahai. Aruiva hili matuikahai chiva, live khuipamda khaleina da, arui hili matui chieina, chingchuli shomdi chi, angya cha hi matuida hi jiluki chi. Chieina pastor bingla ringshināhaira rāra. Tui hi. Mamatuiyonpailu jina hi. Laga hi kateokha tui, matuiyon kha chila kashong tui sākhui ji. Chi ara recording leisāra mo. Chieina ithumla ara matuikahai hi, hili matuikahai chi, chilila mamatuingailui, mamatuingailui da mathang mathang vākahaina ara kathar thar thāda khararchan hi matuiki kaji hi. Kasā kapai maning jida ara. Chieina athum ina kahāngna, nathum laa kasābingva, sāshonpai fuda, laga yaruinala, khikha mahāngla, chithā sāla, o, chithāi maran nathumliva. Ithumwuiva, arava chi maningda, ta khi amatuisikhala, sākazā hili khi amatuisikhala, meeting hili khi amatuisikhala, chi shimla mangaranpai thura ara. Chieina mangaran chieina ina, ta hikathā sikhala da phaningmi jina. Kha ina kasai machuk yanglaga, o. Varivarali shitsang kathei hi tamkhangasakla te. Da phaning. Kharelakhava ina la, khare, thāda hi, thāda sāmihaora kaji khangaranngai kasā khikha leida, ningli khikha matheila thāda, hi talent hi Varivarana khamina kajipa chi maphaningla, ai ina thāda sāyamra, da zai. Aruiva, chaphon nashun hi ket rākatang eina khikha akuili makazang. Chieina chiya, thāda Varivarana matuiphungra. Kaji ali shitsang kaji akha lei chi. Mong chi thermally mathukna i hi. Akhon chi lengkha, yang. Ai da chi Vareshibing chi sāsāra ina kahāng. Vareshi chi sāsāra, pastor bingla, kashim sālu. Pastor bingla, thāda, pastor kachungchang chi nim ko, kaikha pastor kaikhava. Church na pastor sākhavai rāko kava. Khavā lam vāngai marāpam chili. Laga, seihā science. Laa khamala seihā lam sālaga, tāpamra, laga rāhoka, machitheimana. Makhangaina, ya? Achik thāla lei jila. Ithum outreach khavāli, ithum Bible College li pamda leilaga outreach vāji. Mayang, chingham kasā pung paro chili, chingham kaptāla pamda khalei chili, outreach vālu. Lairik angpho hiyākha tract hiyākha khuiphunglaga, tract yaozat chili gospel, thāda preach sākazat hili, yaozat hili. Mayangbingna chi, mayangbing Hindubingna rālaga, zanglu, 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 zanglu da hosel chi nimde. Rākathei chi, la, tract naosingkha rākathei chi, lungkui eina her jida. Fula thaosang fu jide. Chieina thangkha i hi Bangalore li chi vāyaolaga, ngachang chatlang eina ara hi kharar phungra kaji hi ina theikahaina, chi, apam chi, mandir khalei apamna. Chieina hili ronra kaji thei, kathāla vāphungra. Ashi yuikha, ashina yuikha yuihaira, i yamkha yamra. Ai, vā jina, vā jina, vā ji, ipānava, Khristawui leikashida gospel share sāhaoda vāho jiya. Atungai yangtālaga, fu thuithaosangda. La khar, aram tui eina kharar chupta jina. Chieina inala, ira, inala, choithar tui eina tuikākahaina. Ashili. Meifa ngai kavālu thākha. Aja huikhui kaida kharāna. Nathumna meifa ngai kavā tan timin. Talak zatkahai chi. Ala yangtilaga. Eh, na. Ai da holu kahaina. Chili ungtānao jide. Da. Gospel preach kasā hi arem, da kapai maningmana kachot hi ya. Chieina ara hili gospel preach kasā kaji hi, da paida kathei tuina, arui hili nashi church mi. Honda nashi church hiva, ina kasā kahi yangkava, angya live wui eina ina yangpamna. Ina live li yangpamlaga nathumli, da thukkhamei amik chieina yang chi, nathumli manglāli thukda lei. Ma, hai kachangkhatna, hili manglāwui ningai chi, kaja laa, kathākhala jiakha laa kangahānli mayarnao pei, mashing pei chaoda shok shok kaji hi nashiwui area manglaga. Arava, laa kangahān ai jilu, choir lila mayarnao masamphangrar pamda khalei. Ayarli, ayar ngaleili zatsārao. Khuakha chila ashiwuili aram akha, ayarli kha, kapamang lei chi, rehab li. Aram mi, yaronao kha rehab li kapam. Laga mi, aramna ringphāna kapam. Ayarli pammeida. Ta naram, nathum rambingva ayarli hiyākha pamda khalei hi ringphānā phungra ya. Chang khanuithot hiyākha pamda khalei hi ringphānā phungra. Mirin hi aja ina kasai kharāna i hi rāngailāk eina kharāna kaja, ina hithāda zattung zatva sālaga kasāng zathaira. Chieina ili ngalā khuihaolu, khuihaolu da kahāng hi chungkachangkhat haira. Chieina ina kahāngna, ta khuihaolu, khuihaolu jiakhava, iwui vang phaningmina kaji kasāna atam hi. Chieina ina, okay, ajakum 2023 November li khuira. Laga ili kahāng katonga chi Huggies lo rāmira iwui naongarābing vang. Thākha ngalānao pai mashitsangde mde. Ta concern leida khuilu, khuilu, khuilu kajina. Chieina ara khuikachangkhui jina i hi. Chieina at least kahāngbing chi mayangpai sermara kaji sāna. Chili lang arui hili, ngalānaobing hili ina yangtākha, hili yangtākha, phathuishap serkahai tarā zangda lei ko. Ai, phathui, athum maphathui kharar maningmana ina kahāng. Kha maphathui phumra da maphathuila kapam. Shimkhur yangpam, shimkhur nganao pamhaida, maphathuipaila atam kānda khalei. Chālei, kathālala ithum atam i yangkālaga, hili kākhanganing khikha laa, nathum laa khangahān chi yangkālaga, ya, thāda sākapai leidalei. Nashi hi, aja hi, kayāng hi horna haida, ili amik hān jidala. Kaja ara ina ngayā shong kazat hi tangkhamangli zat masuina haida. Ngayāwui program mangli zat haida aja hili kahor tongkha kathei hiva. Yanglu ara chi. Ate khal theitao la ri. Ta hiyākha ta horchamri kahaili ta khararchan sā hi aja hi, ajana khare da i hi. Chieina hi preinaobing hila, ningai mathānthu paina pamcha iva manglāna kapemwui khamathān haida chi zat mahāngra kaji khamathānna mo hiya. Ithum Tangkhul, ithumwui Tangkhul hi, mayarnaobing hi, shanaobing hi, ina kahāngna. Nathum ngalā kayākha mathāla, lairik kayākha themsāla, Tangkhulnaoli fuvāakha, nathumwui kitchen. Kitchen sālei hi. Mayarnaobingva ara ithum hi, election nganaihaoda election shong mai ngare pom luihaora. Ojā, ishi ojā hao, ya thangwui eina phasā mathānhaida khipākhala da matheithu ji. Aja khareli ithum, thāda, Imphalli khikhali, thāda programli khangaso chiliva, phasā khang slim sāmeida thei jidala. Thāda, aja hiva, chief guest thāthā, chief guest paphok haida hi, yang. Ta ajali ojāwui khuli thāda rātheilui kaji hi ringphāya, inala phaningphalunga. Tasom hi, Tasomwui khu hi chāphalungda leira da ina mi kaje, Tasom eina kashok mibing tongkha hi chāda shokser jila. Chieina hi mibing hi apam chi chāda leira da rāyang kajiva, hiva Texas wui film theatre thālaga hi. Yanglu hi, khuli hithāda khalei hi, hithāda leida khalei hi, rātheilaga iva. As, ina phaning kasā chi horzak papamei, da ina rāthei. Aja hi, ilila, hithāda nashi khongnai churches bing khikhabingna hilila leishilāk eina homilaga, ya, chili pānglānna sāmida waistcoat khamathāla vaimihaira. Kala chi langmeida local church nala, ngahākhami hi kharen. Manglā marathat vailo kaji kakathāla hi. Khutlai khami hi, khutlai khami hi, yonda mikahai langvā kajina. Ina apam akhali vā kaji eina, MLA akhali, ashina gift kasā chi, khai phākhavai, khai phākhavai, basket chi, pengkai chi mi. Chieina ina athumbingli hānga. Nathum yonda mihaira khutlai. Khaikaphāwui vang hiva Vareshibingli miki kajina. Athumbing hiliva ngahā kathā, khai kathā miki kajina. Athum politician bingva athum chi ngararki kajina. Da ina chi hāngna. Da ithum hili khutlai hi yonda mihaila tarākha lei pam jila maningla. Kathālala hi khutlai hi aja hili mida khalei hi ina kasai kaphaninglaga manglāwui ngahāna da khui. Aja ili hi nashi local church na leishilāk eina manglāwui rai sāda saksā khamina da khui. Chieina ara hi singlaga ila kaposhong zangthuihaoki kajina. Kaja hili ayar ngaleili foreign li go, hili gospel chili go and preach, go and preach. Ithum hili nganailāk eina khalei hi, ta, vākhavai preach sākhavai tarākha leida khalei theilaga, ila iwui mission field hi shong shosi kakhala da pamda khaleina. Chieina, shoki kajipa nava, kaposhong zangki kajipa maningla, hi area li rāpamki kaji. Kaja pao hāngshokbingli wukkhakhana atam tharan ina manzipam sākai kaji. Yang. Directly, indirectly involve sāki da ithum. Ithum directly mavāpaimana. Chieina hiwui, nashiwui neighboring churches wui missionary bing hina pao hāshoklaga kakhanang tharan chili ringphāmi khavai chi i hili pamra kaji hi, chieina shimphara akha phāmihaolu kaji hi thāda hāngda. Yang. Ithum hi aja hili rā, thei chieina preinaobing hi iliva hiwui local hiwui eina, maningla ayarwui eina kharā hi kayākha leida khangkai ngarāpangsa aksi, yangngane. Pa hi ayarwui sārlamo. Tasom CV wui eina kayākha zangda khalei hili. Oh, cameraman pa himang jila. Iva church chithāda mi hi chunglāk machilapai da phaningsā jina. Kha chi hi rātheilaga nashiwui kazipda khalei manglāwui meeting hi rātheilaga ningyānglāk haira. Arui hi ithum hi mathang mathang, ithum hi program hi athum hi kuphaira, chieina hi kuplaga chiwui thili. Aruiva ithum chi free sāsāra chieina, chiliva khanganaimeida pamhaora, khipāna khipākhala kaji chi theikhuilaga khararchan mathāmeida sāsa yang, ningshi. Arui chi Ojā Pakmina Tusom CV wui eina kachi mei chieina pāng khangkha china chieina ava atam tāhaira da kahāngkha da ngasāmkhai kha matheithura. Kha ali ajiva atam sāngkha khuiphuluk china ishi atam hi pung 2 eina tangmana, pung 2la matārangai. Kha Thāda anala hunakha rest khuingai kamatheithura, ashamala atam leisākhava, aliva ajiva honchingchingngaina, tongna da hon kasālāka, chieina kashap eina tangda awui atam hi mingasakngai. A hi, hiwui thilala program khangateila leihaida ungda ungkahai chiva, awui kashap atam chi mingasakngai. Ningshishihaira. Aruiva honchingchingngaina honda khalei ithumwui result hi judges bingna ithumwui pāngli mirāhaira. Judge bing kuisālāk eina sākhuida leira, maramva athum participant bingna mathālāk eina sāserhaira. Ithum sāsāsi ja kuisālākra. Da chi athumna mathālāk eina, saklāk eina, kuplāk eina yanglaga, katongali khayui mamipaithumada first, second, third athumwui mark chi ithumli mirāda hi tally kasā eina. Khare sāda ithumwui choreography competition hi result hāngmihaoga. Third position hi out of 100 li 81 khuida choreography third position hi Tusom CV na tāhaira, 81 points samphanga shina. Second hi 100 li 82 samphangda Jessami Baptist Church na second khuihaira. First hi 82 and half, half mang eina mataida khipāshina khuimarao? Ha? Tusom Khullen na khuihaira. Yarui katongana pāng phemise. Kala khangatei participant bing katonga lam thālāk eina sālākda lei, katongana witness lāka, athum katongawui vangla pāng phemise. Ishiwui prize hi ishiwui NCGT na ngaranmira. Arui thāda honda mihaosa. Atam mashaikhavai chieina third prize, Tusom CV. Tusom CV Baptist Church na ishi NCGT President wui eina rākhuimiranu. Oh, choreography third prize hi. Okay, thāda khangateinala khangarān sāmiman sālu. Third prize hi. Amount hi third prize wui hi 4000 na. Tusom CV, third prize. Matāmila nganing sāmifulu je, photo kapngarumsi je. Okay. Okay, laga ara second Jessami Baptist Church. Hina second prize na, choreography wui amount na 5000. Nganingmi sālu. Kala first, Tusom Khullen Baptist Church. Hi shong kāda ishi President wui eina rākhuimilu. Tusom Khullen Baptist Church, choreography, first prize, rupees 6000. Athangwui choreography sāmikahaibing chi dress shinser kahaila? Mashinrangkha athum kha kāmihaolu cho, ningshinara. Thāda choreography li kazangbing pana photo chi kapmihaoranu. Ithum hi aja hi thāda photo session la ngateida maleiluimada yang. Choreography li athang participant sāda zangkahaibing chi, arui first, second, third mang hi kapkhuimihai sāsa. Apam hila ashama group photo kapngaila kapnaosa. Jo, Tusom CV, Jessami kala Tusom Khullen, hi shongkha rāda, nathum hi group photo khuingaida lei chieina hi shongkha rāmilu. Athang choreography bing chi. Athumna shokmamānda leilaga, double quartet wui chila ngaraichai papamei, mathālāk eina sāmisera, hili churches tharukna participate sāya, aruiwui choreography liva churches chikona participate sāda hili shokrada khalei hibing hina first, second, third khuikahaina. Rāmilu cho, Tusom Khullen leihaira, Jessami leihaira, Tusom CV rālu, Tusom CV la rālu, hi shong rāda, group photo hi akhashimang, hiwui stage hili rākapmihaolu, ishi photographer na. Ojā, hili, hiwui stage hili kapmihaolu. Cho, Tusom Khullen eina Tusom CV la rāmilu. Ishi president eina secretary va zangmihaoranu, arui athumli ngarumda. Cho, ningshina haira. First, second, third hiwui vang akhashi pāng panglāk eina phemisi sir. Ara double quartet wui hi, hili athumna marks hi mirāda khaleibing chi tally sāserlaga, first, second, third da prize hi ngarānkhami kasāna kha hili, ara sāying chieina second hi khani mark chapchāda khuihaida leihaira. Kathālala NCGD na ninghaklāk eina akhi khamathāmana. Prize money hiyākha da leikasā chi ngayar mihaikava amount teona haora, chieina chiva ishina mihaoki da, ashina ninghaklāk eina khangkhuimihaira. Chiwui vang, akhama ngathor hi NCGD wui vang offering leida lei, chi ithum laolāk eina sangmisa. Yang, athumna ningkhak vang ithumla ninghaksa yang, ninghakngaroksa chieina 5000 hi extra addition eina ashina, arui prize money leida khalei chili ashina chi shokmi kahaina, chiwui vang akhama ithumla offering khuikhami atamli chi phaningkhuisa. Okay, ara result hi hithāda leida lei. Third hi, out of 100 li 56 khuida Soraphungna tāhaira. Soraphung Baptist Church, out of 100 li 56 kakhuina. Kala second hi hāngkahai thāda, serial number 3 eina serial number 1. Serial number 1 hi 57.5, hina New Tusom Baptist Church. Kala serial number 3 hi 57.5 samphangda Tusom Christian Village Baptist Church da, second hi New Tusom eina Tusom CV na second hi khuiriphaira. Kala first hi out of 100 li 59.5 khuida khipāshina tamraoda lei. Yarui eina case masāngaida lei. Mathāserhaida khuisāngarok yang. Kha hi Chingjaroi CV na khuikahaina. Chieina Chingjaroi CV na 59.5 kateonao eina mataida first double quartet li ashina first khuihaira. Chieina Hishong Ram da ishi president eina rākhuimiranu. Third, Soraphung Baptist Church, double quartet wui third winner, third place, Soraphung Baptist Church, serial number 6 na ashina. Pāng phemisa cho. Chieina New Tusom, Tusom CV, Chingjaroi hibing hinala khangarān sāmihaisālu. Kala Chingjaroi CV arui khangachang laa hi Chingjaroi CV winner pāshina, ashi double quartet chi ashina thānda sāmira, chieina ashinala khangarān eina leimisālu. Second hi arui New Tusom Baptist Church 57.5 samphangda serial number 1, New Tusom Baptist Church. 5000 na second prize hi, athumwui third chi 4000 na. New Tusom Baptist Church, kala arui Tusom CV Baptist Church la shokmihaoranu, ani hi 57.5 samphangripda second kukhui kasāna. Tusom CV Baptist Church hi serial number 3 na. Okay. Khanaowa sāda first, Chingjaroi CV Baptist Church, 59.5 samphangda double quartet hi ashina first khuikahaina. Chingjaroi CV Baptist Church, ashi hi serial number 2 na. Ashina samphangda khalei hi rupees 6000 na. Yarui katongana pāng, pānglāk eina phemisa. Hello. Arui ngashunwui competition khangahānli zangmi kahai churches bing, churches saikorali ningshilāk haira, nathumwui yānglan atam kachungkha tinglaga mathālāk eina present sāmi kahai chi, chiwuitungli Varivarāwui sokhami tāshungmichingranu, nathumli mikahai talent hi shichinlaga Varivarāwui otram khangathali pingpanglāk eina ngathaching kaji mayāvava ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Rāzangmi kahai yarui saikoralila ningshilāk haira. Arui ithumwui ngashunwui session hi kupsang khavai sāhaosa, athang ithum Ojā Reisangna hāngkahai thāda, Chingjaroi CV Baptist Church wui double quartet team china hili kānganinglaga, yarui saikorana nganingkālaga, KKL number 27 chi ashina thānlaga ithum sāngarumsa, chi kakup ngashida ithumwui kupkasangwui seihā sāmi khavai, khayāshi khangayiya Ojā Sanjoy Shirung, Treasurer Kuingai Baptist Church li atam mida lei. Yarui saikorana khayākashi eina nganingkāmisa, Chingjaroi CV Baptist Church wui participants bingna rālaga laa hi kathānmiranu. Seihā sāsei. Tharkhamatheng, tharmathengmeikap kajiya Kasā Akhava Varivarā nali ningshishihaiya. Aja zimiksho NGCT wui ramli leida khaleiya churches 14 hina, nana mikumo avavali yaronlabingli talent mikahai athishurda, nawui lāsak einala masotmihaira kho. Kala Avā Varivarā athumla choreography einala masotmikahai hi nana khuimida, hithāda leishilāk eina ithumna meeting hi nashun chingri eina thānmida kupsang khangasak chiwui vang ningshishihaiya. Ara ithumli kachichāwui chamber li chihomida, hikathā khokharum atam zimiksho masamphangrang eina tangda, churches kachivali nawui leikashi lukhamashan tāsungmilu da Proho Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Yaruili kachithei akha sāluishithaoke. Sunday ngashun group song competition li zangki kachibingna nathumwui aming kharā misangkhavai kachishat sāda leiya. Ara mangazin worship service hi 5:30 li ithum singkaluishitra, atam chālāk eina rāzangmikhavai delegate saikorali kachishat kasāna. Ningshihaira. Aruiwui double quartet wui bing chi,